Sagudayen ngarud ti surat ti pakasaritaan ni Corazon nga napauluan dayta gunggonam idi kalman laeng. Idi kalman laeng, Manong Nemy, ta kasta unay ti ragsakko. Idi mismo nga ni Marlon ti mangsingasing kaniak, Manong, nga ituloyko ti agbasa. Agpayso, Marlon? Pagbasaennak? Wen, yantangay ket awan met pay anakta. Di gundawayanta nga dika pay aganak nga agbasaka. Agyamanak, agyamanak, Marlon. Talagang idungdungonak ti asawaka. Arakubanak no diak pay nakasukat, naggapuak da banggag. Uray agat kalding ka latta na, agat baka kada. Agat ruot. Basta, thank you, thank you. Ammom, ammok nga umap-apal ka kadagiti kapatadam. Sika met ngamin, nagsapanak inasawa. Idi pay laeng a kursunada ka, eh. Isu nga idi ag-matured kan, inarem ka metten. Ket gapu ta nadungngo ka kaniak, managregalo ka kaniak kadagiti prutas, kada nateng, native nga manok, itlog ti native nga manok. Isu nga inaklonko metten. Ket ammok nga awan ti madi nga bisiom, gapu ta dika agin-inom, haanka agsiksigarilio, isuna laeng ta no dadduma, malipatam ti agdigos, ket aganglitka. Bambannogko lang dayta ita taltalon. Uy. Okay lang, okay lang kaniak. Ammom ti patpategko, unay-unay, Marlon. Ket inton panag-enroll, inakto agbasa? Wen, naket mo kurso aya? Siyempre, nursing, ket agbalin nga nurse. Isuna laeng nga ta, naladawak na ko, ha. Agasem ta, 19 ti tawenko nga ag-first year college. 19, 8, 20, 21, 22, 23. Okay lang. 23 to pay lang, naggraduarak, di ba? Ubingak met pay. Ken napidnaska, napangloka. Agyamanak, Marlon. Manong Nemy, immay da nanang ken ni tatang ditoy balay. Oh, nagpayso ka ti damag, anak, nga pagbasaennaka ni Marlon. Wen, tang, nang. O, makidam, di usto nga agbabawi ti nga nakiasawa kenkuana. Uray bagbagada nga adda asawamon, adda pay tatangmon. Nanang met, mano la tawen ni Marlon. Agkasatad da ken ni tatangmo. Ammo ta, awan pay 30-na. Ngem di la nga na, no maibabay-anna, gapu ti gagetna ita taltalon, ket agkasada da ken ni tatangmo. Bagbagaam met no ka, ket bagbagaam met no ka nga agdigos. Ay, sige, anak, agsingsingpetka ngarud bayat ti panagbasam, ha? Laglagipem ti sakripisio da asawam, nga pagbasaennaka, ken naanusna, gagetna, dungngona kenka. Wen, nga awan pagdanaganyo, ipasnekko ti agbasa. Adda kurongkurong ni Marlon, Manong Nemy, nga pakikabilanna kadagiti produktona nga nateng no kua, wenno kargaanna kadagiti mapan nagatangen nga abono wenno ania dita nga gapu kasapulna iti bangkag. Isu no ka, Manong Nemy, iti pangniluglugananna kaniak no mapankami makitienda. Napintas met di a kurongkurong, a. Tay stainless, haan nga aglatlati. Way, Manong. Ngem no mabaybay-anna, haan a madalusan, talagang madi. Ket idi napanak ngaruden nag-enroll, Manong Nemy, naam-ammok ditoy ni Senny. Uy, nagbaketka metten nga ag-first year. Aggraduarak koma no nagbasaka sigud. Mano tawenmo aya? 19. Ket sika, Senny? 17 ko. Bassit met la diferensiata. Ngem no la nga, kasla ta la agkasadar sika. Napintaska, Corazon. Hmm? Sika met, Senny. Awan pay boyfriend mo? Ti kunak, di ket adda asawakon. Ana? Adda asawamon? Dimo nakita ti nangitulod kaniak itay? Di nakakurongkurongkayo? Hmm. Ti ammo ket tatangmo. Hala, sika met, asawak daydiay. Okay, ah. Adda asawamo, adda pay tatangmo. Sika met. Ammot nga nakababain, ah. Wenno ngem no maammoanda nga isut' asawam, baka katkatawaennaka. So, inton maminsan, haanka agpatpatuloden, agpa-tricycle kanto lattan. Mano, mano rat pletem. Sika met. Ammano sa ti bagbagak? Diak man ikadi ibain, ah, di asawak, ta nadungngo. Nadungngo. Ket nadungngo, ano nadungngo? Ngem haanka agbagay, gapu kasla tatangmo. Manong Nemi, saan nga maliklikan nga adda dagiti lallaki nga umasdeg kaniak. Hay, mabalin di ba ket ammo? Adda asawakon. Hmm? Mabalin ti makiam-ammo, kunak. Mabalin. Siak ni Corazon. Ngem addan asawakon. Idinto ta ni Sheni, Manong Nemi, nagguapo. Daydiay boyfriend na. Boyfriend ko ni James. James ni Corazon. Hi, Corazon. Hi, nagguapo ka, James. Agbagay kami ken ni Jenny, di ba? Sika, bamta mangiam-ammoakto kenka ti bagaymo met. Adda asawakon. Huh? Apiso ka ti Jenny? Uy, adda asawanan. Adda pay tatangna. Ni daytoy met, ni. Abay, kasla ngamin tatangna di asawana. Haan ngamin nga nakadigos. Kadi, saan pay ngamin nga nakapukis. Ken talaga nga nagaget iti bangkag. Gagasem ta agbangbangkag, tartaraken ti kalding, dadduma pay. Nagaget ti asawak. Apo, mayat a. Adda asawam, adda pay amam. Huh? Sakay man laengen, sutil. Nalpas ti first sem, Manong Nemi, dakamin ti second sem. Kaskasdi, Manong Nemi, nga saan nga agliway ti asawak a mangted kadagiti kasapulan. No kaskasano laeng, inton agmatrikulaka manen, daydiay maysa bakak ti ilakok. Bayadam amin no kan, no amin ti second sem. Bayadak amin no kan? Kakiso naglakoak ti baka. Awan gayam, bayagen diak nangisibro. Di ikkan kadi gatangmo. Agkuyogta nga mapan iti mall. Siak lattan. Abay nga dimo kayat nga agkuyogta. Ket dati-dati met nga agkuykuyogta. Siak lattan. Apay? Ibainnak? Dati-dati, tultulnog ka iti eskuela. Dati-dati, umay kasunduen. Duno ka, idi kuan, dimo met kayaten. Sutil kami dagiti kaeskuela. Apay? Adda asawana, adda pay tatangna, kunana. No dadduma met nga mabaybay-am ngamin ti bagim. Agdigoska man no ka. Ket agdigdigosak met no ka. Agludludka. Agludludludak met. Apay ngarud nga kasla namurengka? Gagangay ang nangisitak ata, makastak nga ta bangkag. Dika koma ngamin nag-long sleeve. Istem marimet talangam, a. Aguray ka man, Corazon. Dati-dati met nga saanmo nga ibagbaga dagita. Wen, dati-dati nga saanko nga ibagbaga, agsipud ta, okay man latta kaniak. Ngem idi kunada kaniak nga, adda asawam, adda pay tatangmo, kunada. So nga madi met, a. Sige, bay-am ta papugisakto. Bay-am ta saanko babayan ti bagik. Bay-am ta kanayonak agdigos. Bay-am ta. Kada sika pay makaangot. Gatanganko deodorant mo. Basta mo liwliwayan ti deodorant, a. Agdigoskan, kaammo. Sumaglaw nga, kasla ka la mapilpilit a makikaedda kaniak. Adda kan organas ko makikaedda kenka, kasdiay met. Hanak met agat-arak, a. Hanak met agat-sigarilyo. Wen, saanka nga agat-arak ken agat-sigarilyo, gapu ta saanka met nga uminom ti arak ken agsigarilyo. Ngem, agat-initka. Kunak man no maruamkan. Atam. Gapu ngarud ti kinabisik dita bangkag, isu kasdiay, wen ngarud, ammok nga bisika. Ngem, isu ti marimet ta bagim, a. Sige, ikarigatak. Agingga Manong Nemy nga nam-ammok ni Ronnie. Ni Ronnie, Manong Nemy, maysa nga tricycle driver. Guwapo, Manong. Naminsan, Manong Nemy, isut' naglugananmi kada Seni a kaduami ni James. Papanantayo. Inarkilatayo daytoy tricycle tapno intay maki-birthday. Gura kay ngarud ata, text-ak ni Marlon. Di text-am. Ibagam nga maladawtayo nga agawid. Agura kayo, pagyanak ngarud, ket tallo tan eh. Ket dakami latta na ditoy sidecar. Ta, lumubong ka diay, ag-back road, ag-back ride kan. Uray ta guwapo met a driver. Nag-back ride-ak ngarud, Manong Nemy. Nabanglo ti loko nga tricycle driver. Nabanglo. Numanen angot. Nabanglo. Magustok man ta banglona. Saan a kas ken ni Marlon nga naanglit. Nakunak iti nakemko, Manong Nemy, agingga nakadanonkami. Idi taliawennak ni Ronnie, Manong Nemy, immisen. Ay. Ay. Siak ni Ronnie. Siak man ni Corazon. Corazon nga adda asawakon. Hanggang katawa, kasta loko. Paipaso ti imbagak. Kadi. Sabi, nagsapa ka nga nag-asawan. Wen a, sinapanak ngarud. Ngem gapu ta, kayatko ti makapagturpos nga ti kolehiyo, so, naparpingot agbasa. Di kada awan pay anakmo? Awan pay. Agkonkontrolkam ngarud. Tapno di kasta ket hanak aganak bayat nga agbasbasa. Ay, oy, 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 umaykayon. Agbatika kadi, Mister Driver? Han, sumurtak. Apay koma nga agur-uriak ditoy. Ano serbina, ho? Umaykay maki-birthday, ket umayk met maki-birthday, nga driveryo. No agpartnerkayo, agpartnerkami met ken ni Corazon. Uy, loko, Mister Driver. Adda asawa daytan. Ammok ata imbagana. Bahala kayo. Umaykan, James. Umaykan, Corazon. Kinunana ket kinibennak. Apay kibennak? Ket partner ka ngarud. Bayat ka ngarud no awan partner mo. Kitam dagitoy, partner by partner. No ammok koma, di inayabak ti asawa. Baka met no saan presentable ti asawam. Ngarud. Ano trabaho ngamin ti asawam? Agbangbangkag. Di aget init. Napilitan, ah. Dagiti agtrabtrabaho ti bangkag, nga no aglenglengetda, naanglitda. Saomon, nakunak ti nakem. Manong Nemy, idi ta mangankami, insubuan, sinubuannak ti loko. Uy, tikang mo, be. Dimo kayat ti masubuan? Haanka pay a sinubuan ni lakaymo? Wenno sabali isubsubona. Ti la bagbagam. Nabadasamon nga insubo diay kuana? No, mabalin aya? Kinanna dita. Ammona met la mangan? Sino? Di asawa. Ket ania koma no dina ammot mangan? Agbiag pay no di ammot mangan. Dita ba, dimo pay impakan dita tilapiam. Bastoska nga driver, ah. Sorry. Madaywanka man laengen. Nakabasbastoska. Immadayoak, Manong Nemy, ngem simmurot. Sorry. Sorry na. Sige, sige. Basta sa kayat kinabastosmo. Nga kinabastos ti bagbagak, salsaludsodak lang. Ngem diak kayat. Dimo kayat a, ta dimo pay napadasan. Ti, dagiti imbagak. Diak kadi met kunak kenka nga diak kayat dagita? No adda la sabali nga pagluganak, awaydakon, panawankayon. Sorry. Sorry na. Haanka ngarud kulkuldingan a kasta. Ket pakawanannakami na. Sige. Basta ammon no ulitan. Nakaprespreskoka nga tricycle driver. Wen a, tricycle driver-ak lang. Ngem no siak ti agayat, napudno unay. Ken nalaingak. Nalaingka iti? Ti sex. Bastoska nga talaga ania. Awan gayam, mano met dagiti posisyon nga ammo ni lakaymo? Ano posisyon nga bagbagak? Standing position, ken dog position. Ano ka dog position? Te kunakon nga, no dinamot mangan, sos, amo pay napadpadasan no kasta. Tsak, kadibat ko na keng tungpaen kan eh. Sorry na. Panawang ka manen. Sorry na kunak man. Ti makadakes manong Nemi, umad-adayoak, sursurutennak, nakadayo kam gamot gayamen ti ayan dagiti kakaduami. Ket idi addakon iti kamanong Nemi, inarakop nak man. Uy! Ronnie, sana inammalan dagiti lips ko, ano. Pas, tupaek ko, mangem. Inulit naman yung manong Nemi, inammalan dagiti bibig ko. Naging kang intuyok kun manong tanagmayat. Dapat insaliksik nan manong Nemi dagiti ti dakulap na iti baro ko. I love you. Loko ka, adda asawa ko. Ket ania ko man adda asawa. Baka saan na ka maparagsak unay ti asawa. Kayat mo, paragsaken ka. Ngunit ito eh. Awan ti makakita kada dito eh. Kasano ko standing position? Inikkat nan ti arwatek, manong. Sana inikkat ti bracket ni. Agdedede met ti loko. Oy, Ronnie. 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 Oh, Ronnie. Manong Nemi, sampay nga pinadasan ti asawak iti nagbiang kadagiti dua mansanas ko. No man pay adu dagiti mangmangngeg ko, Manong Nemi, nga nagmayat, no kasta nga iggaman, aprusan, peslen, wenno kinnikinniten, makinnikinnit, Manong Nemi, dagiti mansanas. Kaya ta husto ti kuna ni Ronnie, Manong Nemi, nga awan ti ammona nga posisyon, maymaysa laeng, Manong. Umarakop, agkanna dagiti bibig ko, kalpasan na detan. Isareknan, Manong Nemi. Ngem ni Ronnie, Manong, nakababaw ko ti sunak iti baroko. Sa idi kuan, imbabanan, Manong Nemi, ti blouse ko. Imbabanan pati ti pantik, Manong Nemi, ket nakasanggirak iti diak ammo no ti ayanmi alad. Nalinis met, Manong Nemi, nga diding ngata ti ayanmi. Diding ti maysa nga balay. Kalpasan na, impaklay na, Manong Nemi, ti maysa nga sakak ni ket ni, ala. Usaren na metten ti dila na, Manong Nemi, ket kinnikinniten na metten ti bugtong a perlas iti tuktok ti ruangan ti kuweba ket nagmayat man. Daytoy kadi ti kunana a pannangan nga saan nga ammo ti asawa. Oh, Ronnie. Ronnie. Oh, Ronnie. Yaw-awak lang, Manong Nemi, adda makangngeg kadakami, adda makakita kadakami, adda makadagta kadakami. Ngem awan ti nakadagta kadakami, Manong Nemi, agingga nga binagkatnak, Manong Nemi, sana insalat. Kumet kay ti tengnged ko. Oh, kayam, kayam, ureg. Wen, kayam, kayam. Tulungam. Up, down. Nga ako ti patong mo. Siya, kumpet kami, kayam. Ha? Ronnie. Ronnie, nagladaw kan nga naam-amok, Ronnie. Oh, naglaing ka, Ronnie. Naglaing ka, naglaing ka, Ronnie. Nga malagip ko, Manong Nemi, ti asawak nga nakasingsingpet, nakadungdungngo, agsaksakripisyo, iti adu a rigatna nga agbangkag, Manong Nemi, tapno laeng mapagbasana. Ngem ania pay ngarud ti maaramidko ita? Nalpasen. Ket kayatna pay la nga ipidua ti loko. Hanen, namin-aduakon. Ngem namnamsanak met pay la nga, Ronnie, adda asawak. Nagpaisakon nga dakes nga asawa, naliputakon isuna. Babawi ka? Uray babawiak, mababawi kadi pay ngarud. Ti aruatek dagiti, iti uniformek. Pidua ta pay. Ronnie! Ala! Ronnie! Idi mapan kami iti nakaiparkingan ti tricycle, Manong Nemy. Kasto iti pungtot ni Senny. Napananyo? Nabayagen nga alpas ti party. Pasensiakan. Senny, naggapuanyo? Apay kinanto man ti tricycle driver? Istulag to kenka. Sige, dayon, pasensya kayo, ha? Siyempre, limubbonak manen kenkuana. No itay damo, Manong Nemy, ket pinapiek, ngem insakawkon dagiti dua nga asakak sa inaarakopko, nagkapetak nga siarakopak, Manong Nemy, ken ni Ron. Ronnie? Ala ka, baka masikugannak. Ket okay lang, ano, matasawam. Di nakamadmadi, agsikog ka a balasang. Adda met asawam, di okay lang agsikog ka. Pagkua, pagsusyuan mi ken ni lakay mo. Ano nga pagsusyuan? Agkasusyo kami. Kahit usawen. Bayam, ta saanak agpaspasagid kenkuana. Ana? Kayatmo nga siak ti kompleto nga kimputot ti anakmo? Diay anta nga, da asawak, ang narakas ng agsikukak. Ket no agsikukka ngarud, ket no saan nga kayat nga bigbigen ni lakaymo, di datat agasawa. Kayatmo? Kayatko, ah. Ket sika? Ket kayatko, ah. Apay ketdi nga saan? No nakaim-imas ka. Manong Nemy, mayat met ti bagi ti asawak no kua ngem nabannogak. Anak met nakabannogam. Sikat nabannog ti kunak. Kayak met, ah. Apay, adun ti nagbalbaliwam, a? Kalpasan ti umuna nga tawen, addakan iti second year college. Kasla dinak metten kayat. Ta kasano, ibagbagak kanayon kenka nga istimarem ti bagim. Agdigdigosak met, a. Agdigdigoska, ngem dika met agludlod. Agdigdigoska, ngem dika met agustos ti deodorant. Pasare malipatak no kua. Ha, maliplipatan, a. Sino ti ganas na ngarud nga maki-sex kenka? Ket agat-anglitka? Ket uri, agat-anglitak idi ket bayatka met latta, a. Sabali idi, sabali ita. Adda kadin sabali nga lalaki ti biagmo? Awan. Maturogkan. No dimo kayat a panawanka ditoy kuarto, sabali kuarto, agtalnakan. Sige. Maturogak ta. Maturog ta ngarud. Kalpasan ti tallo nga bulan, dandani maminsan kami ti makalawas, Manong Nemy, nga inka mag-check-in ken ni Ronnie. No idi ket standing position, Manong Nemy, ket nagpintas, napimpinas manen, Manong Nemy, no adda kami iti rabaw ti kama, permi nga naglaing. Ay, nga sanak metten nga madatngen. Ronnie, masikogakon. Di, agdennatan. Kasano ngaruden ti panagbasak? Ket talaga nga saanka makapagturpos, a? Kasano ngaruden no maammuan ti asawak? Dimo dayta nakasagana ka mangpanaw kenkuana ket data tagdenna. Kasano ngarud nga maikasarnak? Ta napateg kadi ti kasar? Kasla kadakayo iti asawam, nagkasarkayo ngem ania ti napasamak? Sika ngamin, Ronnie, no apay ngamin dimtengka iti biagko. Dayta ti naikari. Gasem. Kaam-ammota lang pagkatapos in-corner-nakon. No, sika man ngamin. Mapanka met ti adayo. O sika met mangipampamuspusan tapno adda gundawayta. Unang mangipamuspos ket wen, immad-adayoka. Ket kamatenka met, a. O, dimo napupuotan nga nakadayotan. Inikkannakon ti napintas a gundaway. Nga ngaruden. Di, pudnomon ken lakay mo. Nga masikog ka, nga saan nga isu ti amana. No di ket siya. Ano nga tataramidan na? Gatras ka lang, ano, dangran na ka. Ti pamayan ta kastoy. Itulod ka, ket ingkaalan di kita rawatem. Kalpasan nga, ipudnomon ken kuana, nga panawamon, ket sumurot ka kaniak. Di mo kaya tatalawan ti naanglit nga asawam? Damat kay di rason ko, ah. Istimarim ta bagim, kunak ket di damat kaya. Istimarim na nga tamot, ani, maliplipatan na. Gapu ti kaget na. Sige. Adda kenka ti ragsak ko, Ronnie. Isu nga siya, sika ti gatenna. Manong Nemy, awan ni Ronnie, awan ni Ronnie, awan ni Marlon idi dumtengak ditoy balay. Pinaguray ko laeng ni Ronnie, Manong Nemy, nabati laeng iti nangiparkingan iti tricycle. Inrubatkon dagiti arawatek, Manong. Ngem ti katugangak nga babai, Manong Nemy, ti immay. Ay, Corazon. Ay, dakigayam, nanang. Ania't kayat a sawen dagita? Arawatmo sa dagita. Isu nga agur-uray ti tricycle, nga pagluganam, kasta? Iyur-uray ko ni Marlon. Sakbay nga pumanawak. Apay nga pumanaw ka? Nana. Oh, apay nga nana? Haan nga nanang. Sorry, nanang. Saanak a nagbalin nga napudno iti anakyo. Adda lalaki. Ania? Ammok nga agpungtot kayo. Gapu ta anakyo ni Marlon. Ngem saanakon nga naragsak kenkuana. Isu nga, inrubatko dagiti arawatek tapno makisinaakon ken ni Marlon. Ket sumurotakon iti lalaki nga ama ti sikogko. Ana! Dikay koma agpungtot a kasta. Ken dinak gadnan nga dangran, gapu ta bumalesak. Nagalas ket aramidmon nga manugang. Nakasaysayat ti anakmi. Nakagaggaget. Kayatnaka pay nga pagpasayan tapno makapaggraduarka. Kastoy ti isubadmo kenkuana. Ala, piksaanyo, ah. Tapno ammoen ti kabaranggayan. Awan babainmo. Wen, awan babainko. Naaramidko ngaruden, eh. Agbabawikanto. Baka saan. Rumbeng unay nga isenek ti anakyo, gapu ta saanko nga ayaten, ken dinak maputotan, gapu ta putot ni Ronnie daytoy, sikogko. Isu dayta ti asawam. Marlon! Alistoam! Manong Nemy, masmasdaaw ni Marlon. Apay? Nanang, apay? Aruatenna dagita. Talawannaka kanon. Corazon? Masikog ti asawam, ket saanmo nga putot. Pudno kadi daytoy, Corazon? Marlon, pakawanennak. Ngem, sika met la makadkadlaw nga sabaliakon. Ibainka nga asawa, kabangsitka nga asawa. Dayta ti gapuna no apay nga nakirelasionak ti sabali nga lalaki. Ket isu ti ama ti sikogko. Agur-uray kaniak ita. Isu nga innakon. Impangasim ta saannak a dangran. Amangan no umarayat ni Ronnie ket adda pay dakes a mapasamak. Ammok, Marlon, nga nasakit, ngem rumbeng nga awatem. Nga uray agasawata nga saanak a naragsak kenka. No labsak ti agsao ket, wenno, no mabalinko nga ibaga nga Napilpilitak lang nakikasar kenka. Marlon, tiredem da riknam, barok. Haan nga isut' pakadadaelan ti biagmo. Dayta ti klase da nga babai. Ammok nga agpungtotka, ammok nga high blood ka. Ngem tiredem ti riknam. Masapul nga agpakalalakika. Awatem ti kinapudno. Innakon, Marlon. Corazon. Corazon. Sika ti biagko. Sika ti ragsakko. Sika ti gapuna no apay nga kayatko ti agbiag ditoy lubong. Ngem ania daytoy nga inaramidmo? Ania daytoy nga inaramidmo? Pakawanennak, Marlon. Ay, masken a panawanken. Uray igawidnak, dinak maigawid. Masapul a palubosannak. Wen, palubosanka. Ngem no kas pagarigan, ta kayatmonto ti agsubli kaniak. Silulukat ti ridaw para kenka. Ur-urayek ti panagsublim, Corazon. Ur-urayenka. Pinanawak ngarud ti asawak, Manong Nemy, ket nagdennakami ken ni Ronnie iti maysa nga up-upaanmi nga balay. Agpasada iti tricycle, idinto ta siak, Manong Nemy, ket mabatiak ditoy, agingga nga simrekak a kas serbidora iti maysa a karinderia. Nagpatpa-check up-ak met, Manong Nemy, tunggal schedule ti check up ko. Agingga, Manong Nemy, nga iti maysa nga malem, nasapa nga dimteng, Manong Nemy, ni Ronnie. Nakainum. Nabartek. Ronnie, apay? Ano? Ano, apay nga bagbagam, ha? Apay nabartekka? Inawis dagiti padak nga tricycle driver. Nag-iinumkami, nagpinta, naggimas ti pulutan. Taping nga kuan. Dita ngarud napasadaan. Mudto tayo, inayon ko ti urnongta. Nga? Ania ti urnongam? Ti panagpasngaykonto. Tunoy ipasngayko ti anakta. Anakmo laeng. Putotmo. Kasano nga masigurado ka bukodko dayta? Saanko a bukod dayta? Ronnie, imbagak kenka idi, manipud adda mapaspasamak kadatan ket saanak pulos nga nagpasagid iti asawak. Mamatiak ngarud koma. Imposible nga dinaka piliten ket asawanaka. Imposible nga saanmo nga pagustuan ket asawam isuna. Tapno saan nga makadlaw. Haanko nga bukbukodan dayta, adda kasusiok. Isu nga putot, di putotmi ken ni lakaymo. Para papaspasamak kenka aya. Talnaka koman. Lumagan, inka maturogen tapno mausawanka. Iti naminsan nga aldaw, Manong Nemy, immay bimisita ni Seni. Kumustakan? Ha? Kumustakan? Addaanen ti asawa? Adda pay amana? Isuna laeng ti adda kabitna. Ika man. Bali, adda ti kabitmo ket talaga. Isu koma ti rumbeng asawam nga bata. Nagwapo. Mayat man lang. Ti nastrekmo a biag. Mayat nga madi. Tabay. Saan met nga mabartek ni Ronnie. Saan a ibaga nga saan a bigbigen nga bukodna ti sikogko. Ket natural a adda asawam, sika. Balbaliw metten. Sama na kas idi. Nagbabawika itan. Ania pay ngarud ti mabalinko? No nakalalistokanto met ngamin. Napan nakalag-ing corner ni adiay tricycle driver. Napan mo intuyok. No kasano ket nakalalaing. Una, nalaing nga talaga. Ta eksperto ngarud isuna. Nilakay mo at hawan laing na, kapata, aw, mat pa iya, nangisuro keng kuana, no, at pamayan. Kalakit anusam, ah. Dahil ito't kinayat mo. Anusam. Aging ka, manunemi, ngiti sumangpetak dito balay, kapag kasaraan mi, kalpasan nga nagkapuak iti karinderya nga pagpapaayak man. Adda surat nga naiparabaw. Ano ito nga surat? Surat nga para kanyak nga nagkapuki ni Ronnie? I-text ko kuma, ngem jak pagayam nakapalud. Isu nga, nangalaklatan di papel, ken ballpen, ken isurat kun ken ka. Di na kun ururayan. Kapag nagsinublianan kami ti dating girlfriend ko, ket isu ti kasar ko, gapot isu ti talagang ipatpateg ko. Ti ayop! Ti animal na Ronnie! Tawagak manuniming unattended ti cellphone. Ronnie! Amay naramid mo kanyak ni Kastoy! Ronnie! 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 Tinawagak ni Seni, manong name. Seni! Seni! Apa ya? Napasamak? Pinanawan ako ni Ronnie. Nagibati lang ti surat. Nagsinublianan ta kano ti dati nga girlfriend na. Ken isu ta kano ti agkasar, kamat isu ta agpimpinateng. Daytat gunggunam. Ana? Daytat gunggunam. Ano mga ko nagayatan ni Kastoy? No natured, no maysa ka ko mga babae nga natibker, no maysa ka ko mga babae nga napudno, Ang awang ba't maramid ni Ronnie ket no saang mo kayat? Sano pa nga, hindi nga makabagked kaya ket magmayat mo ti para di kini bibig na. Isu nga rod, narukup ka. Balangkantis ka, hanga napudno, hanga nga napudno, iti asawam. Alisto ka nga naikaglis, alisto ka nga nasulisog. Katuan, siyempre, nawayaan ni Ronnie ang panaw ken ka. Ta si asawa ka. Di mo na pinanunot daytan. Ano taramidek? Kamon nga mapasubli pa ni Ronnie. Once nga pinanawan na kan, saan tong nagsubli? Ngem, makasubli ka iti asawam. Di ba? Si Kamal nagkuna idi nga, no mapanurot mo to, ti agsubli, ket nakalukat pa lang ti ridaw, para ken ka. Maawat nakpaingatan ni Marlon. Ket rumbeng awaten na ka, ati patpateg na ka. Ket no awaten na ka, rumbeng metten nga awaten nga danglit na. Manong Nemi. Manong nga bulan gayam. Kabulana ka pa'y ket di kami na. Kabulana kun Manong Nemi. Siyam nga bulanen. Isu masapul nga pumanawak ditoy, kaputawan ti amamok, awan ti mangarayat kanyak, awan ti mangitray kanyak ti ospital, kas pagarigid agpasika lang. Nakolokat ti ridaw, Manong Nemi, ito maliawak itayan ti balay mi. Nakalukat nga agpayso, Manong. Idi makabayad ako niti tricycle, Manong Nemi. Maklay ko, ti ayan di kita rawatek, sakim masideg iti ridaw. Ngem idi makasideg akon, Manong Nemi, bigla nagserra. Marlon? Marlon? Nakalukat men dati ridaw itay. Abi bigla nga naisarra. Marlon? Nakalak, Manong. Imbatik ti bag ko iti sango na parang iti likod. Nakalak. Marlon! Ay, Corazon. Ay, wala na siya. Nakitak mo ita ni Marlon. Nga nagdardaras nga rimor ita kusina. Sa nagdardaras ka nagpalaod. Kaano? Ita lang. Itay sakbay nga kwa, nakangngeg kami ti tugtog. No kasta. Isu na met lang ti nangirekep a bigla itay ti kwa, ridaw. Sa nagna iti kusina nga nagdardara sa pimanaw. Wen a, ta itay laeng ngarud. Ti bayag mo laeng, kalpasan ti medyo nabayag ka nagtugtugtog iti sango. Nakalabas itayen. Apa eh? Oh, nagtakal ta sabon. Kabulana ko, nana. Ket, dadi ngarud simurutamon nga kimputot kadeta. Pinanawannak metten. Kuna ngamin idi ni Marlon nga, no mapanunot ko tagsubli. Nakalukat iri daw. Para kaniak. Nakalukat nga agpaso itay, nga mitay, asideg akong narekpan metten. Nga mamuna nga tang sika? Nakita na ka nga tang? Tiyak man amo. Baka saan na ka anakita? Ket kapot agsubli di bangkag, inrekep na ti ridaw, sana inlak. Sa nagnalito yung kusina, sana met lang intrangka, siyempre. Baka saan nga nagagara, baka apagsuunay. Uray mga sumangpet. Inururay ko manong nemi ngem ni nanang na timmay. Oy, babae. Nanang? Nanang? Nana ko nam. Nana? Apadda ka. Anak, masapul mo. Naku na ngamin idi ni Ronnie, ni Marlon nga, no mapanunot ko tagsubli ket agsubli akto. Nakalukat to latta ti ridaw. Nakalukat to a ti ridaw. Ridaw lang. Ngem ti puso na nakarekep para kenka. Uray ti asawak, nana. Sige, urayem. Urayem ida. Ay, no, ket mo sa una, Urayem ida. Gapu ta saan nga maymaysa nga agawid. Adda kaduana nga agawid. Nga dayta kaduana nga agawid, ket ammona nga tulongan isuna iti bangkag. Ammona met ti agbangkag. Sino? No maitured mo nga sukatan. Maitured na ka met a sukatan. Ngem siak ti legal nga asawa na, nana. Legal nga asawa na, nana. Urayem ato. Wala, urayem. Urayem, urayem ida. Nagpayso man nemi di makita kun ni Marlon at akbayan na man nemi nga babae. Idi makita tak, nagsardeng da. Sila malasing ko ti babae. Ni Lagring. Lagring. Akarubat na met laeng. Nga masansan idi nga mapan mangang-angkat ti bunga natin ni Marlon, komersyante. Intulod na tinagna. Marlon, nakulam idi nga no. No mapanunot ko, tagsubli akto gapu ta nakalukat ti ridaw para kaniak. Mabiit lang ngarud ti naglukatan. No ti ayan dagiti arwatem. Adda diay sango. Mabiit lang ngarud. Inka ngarud diay sangon. Ta umay ko lukatan. Apay nagkuyog kayo ken ni Lagring? Isu itan ti asawak. Saan nga mabalin, Marlon? Data ti legal nga agasawa. Saan kan nga ayaten, Corazon? Uray nakunak kasdiay idi dua la nga aldaw. Idi ta umay ni Lagring idiay bangkag nga umay agangkat. Naammoanna ti napasamak. Data ti rumbeng, kunana. Isu nga ta kami. Ngem imbagam nga nakalukat. Nakalukat diri daw para kenka. No kayat mo agsubli ditoy. Yan tangay, asawa kan, idi may parakder datoy nga balay. So, adda karbengam. Ngem awanen ti karbengam iti pusok. No agyan ka ditoy, nasiat man tapno, adda paraluto, adda paradalos, adda paralaba, ket no ti rabii, dakam kinilagring ti agkayda. Gapu ta isu nga ti bigbigang asawa. Mabit lang, ah, tinak ilukat ti ridaw. Gadya sangon ti ilukat ko ti ridaw. Ngem idi madan ko dagiti ayan ti arwatek, Manong Nemi. Binagkat ko. Ngem saan kon nga inuray pa nga nalukatan ti ridaw, Manong Nemi, no digit agsagsagit akon nga imadayo. Corazon, nakalukat ti ridaw. Ni apay? Puano ka man ten? Corazon, umay ka, adda ba, kuami, para luto mi, para laba mi, para dalos. Corazon! Siguro, nakbet nga balsen, tapno mariknakbet ti saem nga nariknam idi tapanawan ka. Ngem basol ko. Awan na sabali aking basol no saan nga siak. Siak ti aking basol. Manong Nemi, nagluganak iti minibus nga nagawid iti ili mi. Kadi makasangpetak ditoy balay, rabiin, Manong. Anak. Sino kaduam? Ti asawam? Masikog ka kaya man. Nabayag man na di ka malapulos no tawag kami no nagte-text. Maliplipatan mi met ken ni tatang mo ti mangkumusta kenka. Aganak ka kaya man. Nanang, awan kami ken ni Marlo. Nanya? Aganak ka sa maten. Nanang, gamot siguro ti bandong ko. Itaray dak di ospital. Itaray dak di ospital. Babae iti impasngay ko, Manong Nemi. Inistoryak kada tatang ken ni nanang tinapasamak. Daytat gunggunam. Nanang, kunak man no nasiat ti kasasaadyo. Liniputam gayam ti asawam nga nakasingsingpet. Ket nakitennaka iti ama ti sikogmo ngem pinanawannaka met. Nagsublika ngem saannaka metten nga maawat pay gapu ta addan sabali nga kadendenna ti asawam. Wen, nanang. Apo, nay ka ngamin, anakko. Nakadungdungngo nga nakagagagad, nakasaysayat ti asawam. Apay, kasdiay ti naramidmo. Nagbalinak nga narukop, nanang. Kinaykayatko dati adut ammona maipanggep iti sex. Ngem gayam. Dayta ngarud ti gunggona, balasang. Awan ngaruden ti maaramidantayo no di mangtaraken kadaytoy anakmo, babai, ket kayatmo nga naganna. Roni. Ronelda. Basta Roni. Nagan sa met ti lalaki dayta. Mabalin pay, nagan ti babai. Nanang, gapu ta Roni ti nagan ti amana. Hanas nga ngarud ti pasurotmo nga apelyido. Apelyido ti asawam, wenno apelyido ni Roni. Ti apelyido. Ti apelyido ti pasurotyo. Nalakit no isutko naman ako. Di isu. Nagsagabaak gapu iti daytoy nga bunga ti naramidko, Manong Nemy, nga basol. Imbag la ketdin ta nadungngo da tatang ken ni nanang ken ni Ronnie, Manong Nemy. Isu nga idi mabalinko a panawan, nang, ibatik kadakayo ni Ronnie. Ket papanam, nagsapul ti trabaho. Tapno adda pangbiagko kenkuana. Agpasigogkanto manen. Bareng no masarakon, di lalaki nga naikari para kaniak. Di ka man makapagkasar, tas si kakasarak, ngem di met makapagkasar dalagring ken ni Marlon. Malaksid, ni sudan no tagkalikagum nga maanal ti kallisan. Ngem no mabalin, diakon kayat pay ti kayat. Umanayen ni Ronnie pakalaglagipak. Iti nalidem nga napalabas ko. Umanayen ni Ronnie nga santo mangbaybay a kaniak. Aging ka kanagitoy, Manong Nemy, ket awan pay ti simmukat nga lalaki ti biag ko. Kalpasan ti asawak ken ni Ronnie. Adu man dagiti agar-arem kaniak, Manong Nemy, nga mabuteng akon. No mabalin, ket diakon kayat pay ti agbiddut. Agtrabtrabahoak, Manong Nemy, tapno adda itedko para iti anakko, ken adda maurnongko para iti masakbayan. No addanto maikatlo nga ayat, diakto la ammo inton kaano nga dumteng. Daytoy ngarud ti pakasaritaak, Manong Nemy, ket thank you ti anusmo nga nangibasa. Pakumustaen man, ken na happy watching ko naman ken ni Josie Bautista dita Hawaii, gapu ta am-ammo kisuna. Toy ngarud dagiti nga pagayammo, Corazon.